Orong-orong, Grylotalpa spp, atau dikenal juga sebagai anjing tanah, dapat menjadi pakan tambahan yang bermanfaat untuk burung cendet. Pemberian orong-orong dapat membantu meningkatkan stamina dan mental burung cendet, serta mempercepat proses gacor. Dengan stamina dan mental yang baik, burung cendet akan lebih mudah gacor, rajin berkicau. Amati respon burung cendet setelah pemberian orong-orong. Jika ada masalah, hentikan pemberian dan konsultasikan dengan dokter hewan atau ahli burung.